Bon dia, bon tardi y bon nochi. Welcome na Solid Santanero su School di Fighting Games. E series aki ta bay focus riba tips and tricks pa yuda tur hende cu ta gusta hunga fighting games hisa nan nivel y hunga na un calidad mas halto. Mi ta bay cover diferente topico y concepto di fighting games den e series nan aki. Hopi kos ku no ta kubrí den e tutorial, anke e tutorial di e wega aki ta basta bon i mi ta konsehá tur hende pa pasa den djele. Mi lo mantené e videonan aki masha chikito mes, masha kòrtiko. Kada un lo trata dis un tópiko ku si bo ke wak e bèk, bo por djis fásilmente yega na dje i wak kiko bo mester. Mi ke duna un special shout out na mi yu hòmber Mateo. Ku tin nuebe aña i e ta un fan grandi di Dragon Balls. El a yuda mi den tur e tutorialnan aki i el lo yuda mi den videonan di futuro tambe. Sin sigui kansa boso mas, nos ta bai sigui ku e les pa e video aki i nos ta topa na e final di e video. Pa tur hende ku gusta, kòrda share e video aki, laga un like i subscribe na mi YouTube channel pa un video nobo tur dia. Nos ta topa na e final. Ok, den e les akinan nos a nos ta bai papia di block strings, kiko ta un block string i kiko bo por hasi ku un block string. Den e les anterior nos a papia di combos i chain combos etcetera, so esaki ta algu ku ta bai huntu ku nele. Paso bo por combo hende ora ku bo attack nan connect. Pero kiko ta pasa ora ku nan blòk bo attack? So nos ta bai eksplorá esei un ratu asina. Mi ta bai pone Goku Black pa blòk all attacks. Mi ta lag'é crouch tambe. Dis So kiko ta un block string? Manera den e les anterior nos a papia di chain combos. Por ehèmpel, nan mi kita e blòk vap vap. Don't got. Mi ta bai hasi low, light, light, standing medium, low medium, of low medium, standing medium. So, crouching light, light, medium y standing medium ku tien. Y mi da un four hit combo kuné. Esei mi a cambia un tiki, mi a hasi standing medium despues low, pero ta beside the point. Alright, esei ta mi four hit combo ku mi ku mi hasi ku Tien, pero ora ku Goku Black disidí ku eigenlijk e por block i no mester get hit pa niun combos, e chain combo einan ta bai bira un block string. Awor bo ta bai wak, e ta bira un four hit block string. Bo sa wak, light light, low medium, medium. Awo, kiko tin di importante den esei? Goku ta djis block bo attack nan, kiko tin importante di esei? Well, e point di un block string ta ku bo ta pone bo oponente block. E ta zona hopi simpel i por ta e ta por ta zona un tiki dom pero eigenlijk esei ta loke bo ke hasi. Un bon oponente ta bai zòrg pa blòk, nan ta bai primi boton pa loko, nan ta bai purba defendé ora ku nan mester defendé. So abo komo un player anto bo mester konosé bo character i bo mester sa Kiko ta e block stringsnan ku bo character tin i kon bo ta bai apliká nan? Por ehèmpel, si mi ta bringando kontra un player ku ta usando Goku Black, man papia e ta un player di bèrdat, i e sa kaba ku mi block string despues di bloke dos òf tres biaha ta e low light light, low medium i medium. Ke men e ta bai warda su chèns despues di blòk esei ta su bùrt pa ataká. Ke men òf ban bisa low light light medium despues low medium. Ora ku e di kuater atake connect dor ku esei ta e block string ku ami ta usando ta su beurt pa ataká. Pero einan ta bin e next layer den fighting games ku ban bisa mi ta hasi e block string low light light standing medium despues low medium. Kada bes mi atak'é. Uh oh. Ku un jumping attack, mi dash in. Semper mi ta hasi esei. Esei ta mi block string. Mi ke wak si e hit. Logis e no ta bai keda block pa semper i despues ku e wak pa di dos of di tres biaha e ta bai kumsa ku su attack pasobra ami no por sigui eigenlijk mi no por sigui ataka bo no por sigui hasié pa semper. Pero dor ku e wega kinan tin assist i apart di assist tin mas kos ku bo por hasi bo por sigui forsa e oponente block. Por ehèmpel mi ta bai usa Vegeta su assist i mi ta bai hasi e block string ku normalmente ta kuater hit. Un, dos, tres, kuater. Nos bai purba hasié mas largo pa pone mas preshon riba bo oponente. Nan mi wak si mi. Vegeta! I mester hasié atrobe. Go Vegeta! Dus, bo ta hasi bo block string, bo ta wak ku bo oponente ta block, bo ta yama bo assist ku ta bai ataká nèt ora bo block string ta kaba. Ku ta duna bo e chèns pa bo ripití e blòkstring di nobo. Dus, un blòkstring ku normalmente ta kaba den kuater hit, bo ta bai hasié ocho òf dies hit, dependé kiko tur bo por logra hasi ku bo kèrkter. Awor, pakiko esei ta importante? Pasobra e ta duna bo mas tempo pa bo mix up bo oponente. Pasobra si Goku Black sa ku konstant mi ta hasi dos low light den un standing medium, despues den un low atrobe, e ta bai na bo e chèns ku ora bo linki ku bo assist òf den e promé biaha mes, bo ta bai mix things up, bo ta bai switch bo attack around pa e no keda pa bo no keda hasi e mesun kos. I bo ke logra connect riba bo oponente. So bo ta hasi, ban bisa den e voorbeeld aki, Goku Black sa ku mi block string ta dos low light, un standing medium i un low medium. E biaha aki mi ta hasi dos low light, un standing medium, e sa ku e di kuater attack ta e low medium. Wel, e biaha aki mi ta bai hasi mi overhead. I awor e computer ta set na blok, pero un hende normal, si e no ta ready, e no ta prepara pa defende esei, e ta bai get hit door di e overhead. I den e wega kinan ku bo assist, bo por combo di overhead tambe. So, overheadsnan ta lead na combos tambe. Dus, e ta hasi bo bo atake, bo offense hopi mas poderoso. Esei ta importante pa bo sa ki block strings nan bo ke usa. Kiko tur ta posibel ku bo character pa bo por mix up bo oponente i ku e ayuda di bo assistnan bo por hasi bo atake, bo offense hopi mas variá i hopi mas peligroso, hopi mas efektivo. Vegeta! Vegeta! I bo por pensa, papiando di kambia e attack di low pa un overhead, esei ta dis un. Un solo nivel di mix up bo oponente. Bo por bai mas leu ke men. Bo por hasi low low medium command grab. Paso e ta bai block e next attack e ta pensa oh kiko mi tin hasi mi tin block low of mi tin ku block block para i bo ta e chance pa sneak in bo command grab eden. Dus. Mi ta konsehá tur hende eksplorá kiko tur bo por hasi ku bo character. Kiko ta e block stringsnan ku bo por hasi, kuantu attack bo por link tras di otro òf bo por chain tras di otro ku ta keda pone e oponente pa block i despues wak unda nan ta hit sea low òf kuantu di nan ta low, ki ora e low hit ta. Pa bo por mix in bo overhead y asina bo kibra e defensa di bo oponente y bo por logra score bo combos y score bo damage. No solamente pensa riba e low overhead so, corda bon cu tin command grabs y tin e normal throw tambe cu ta dragon rush cu tambe bo por haci. Anyways, e next les nos ta bay papia di hit confirms, kiko ta safe y unsafe y un tiki over di block stun tambe. Esei ta e pa e les di awe y nos ta topa na e siguiente les. Esaki tabata tele pa e les di e video aki. Mi ta spera boso a gustele. Mi sa ku nan ta hopi kòrtiku i hopi simpel, pero mi ta sigur ku lo bai yuda hende ku nunka a yega hunga fighting games òf ku nunka a tuma fighting games un tiki mas serio den nan journey pa bira un mihó player. Mi ta spera boso enjoy e. Please share e video kinan na tur hende ku boso konosé ku ta gusta Dragon Ball Fighters. Laga un comment pa kiko boso ke wak, laga un like i please subscribe na mi YouTube pa un video nobo tur dia. Nos ta topa!